Just remember, we live and we die. We control nothing beyond that. โชกุนจากสุดยอดนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ชิ้นโบแดงจากปี 1975 ของเจมส์คลาเวลสู่มหึมาซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปีจาก FX ดัดแปลงผ่านวิสัยทัศน์อันแน่วแน่ของจัสตินมาร์กส์มือเขียนบทดีกรีชิงออสการ์จากท็อปกันมาเวริกและภรรยาเชื้อสายญี่ปุ่นเรเชลคอนโดนำเสนอช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของแดนอาทิตย์อุทัยผ่านสายตาของทั้งต่างชาติผู้มาเยือนและเหล่านักรบผู้แกร่งกล้าชาวญี่ปุ่นคริสตศักราช 1600 เกมชิงอำนาจแห่งชนชั้นศักดินาอยู่ในจุดแตกหักไดเมียวผู้ทรงอิทธิพลอย่างโยชิอิโทรานางะแห่งแคว้นคันโตต้องรับมือจากศึกรอบด้านทั้งสงครามและเกมการเมืองเพื่อช่วงชิงอำนาจสู่การเป็นโชกุน Death is the only punishment here. โชคชะตาได้พัดพาเรือของนักเดินเรือชาวอังกฤษอย่างจอห์นแบล็กตอนมาอับปางบนดินแดนแปลกถิ่นบีบให้เขาต้องกลายเป็นพันธมิตรกับสหายหน้าใหม่ต่างวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนความรู้และวิธีคิดที่จะพลิกเกมสงคราม今や国軍が日の本を覆わんとしておる It is war. โชกุนถือเป็นปรากฏการณ์ซีรีส์ความอลังการอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนกับสเกลงานสร้างสุดอลังการที่เนรมิตภาพของญี่ปุ่นในอดีตการให้กลับมามีลมหายใจอีกครั้งพร้อมกับทีมนักแสดงแถวหน้าของญี่ปุ่นนำทีมโดยฮิโรยุกิซาดาดะผู้ไม่เพียงรับบทสำคัญในเรื่องแต่ยังควบตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลงานสร้างทุกขั้นตอนให้ออกมาพิถีพิถันและคงเสน่ห์ที่แท้จริงแห่งแดนอาทิตย์อุทัยอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในวงการซีรีส์ช่วยให้เหล่านักแสดงเข้าถึงบทบาททั้งในส่วนของดราม่ารวมถึงฉากแอคชั่นสุดเข้มข้นที่ได้สตันท์แมนมากประสบการณ์จาก The Last Samurai เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ทั้งคาราเต้และวิชาฟันดาบมาออกแบบฉากต่อสู้ที่จะทำให้คนดูลืมหายใจ War is coming. ถึงจะเป็นซีรีส์สัญชาติอเมริกันแต่ผู้สร้างเลือกจะคงเสน่ห์ทางภาษาและประวัติศาสตร์โดยการให้ตัวละครเพียงหยิบมือสามารถพูดภาษาต่างชาติได้ผู้ชมจะได้สัมผัสถึงความท้าทายทางการสื่อสารของคนต่างวัฒนธรรมต่างความเชื่อซึ่งทำให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกลายเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าเคยトロナガ様が母上をお呼びになり偉人に会わせたのでございますเพื่อให้แฟนซีรีส์ชาวไทยซึมซับถึงความอลังการ Disney Hotstar ได้มอบโอกาสให้จอดอ Just Do It สัมภาษณ์กับ2นักแสดงนำอย่าง Cosmo Jarvis นักแสดงมาเทจากซีรีส์ Peaky Blinders ผู้รับบทเป็นวีรบุรุษจากต่างแดนจอห์นแบล็กตอนและนักแสดงสาวมาแรงแอนนาสวายจากซีรีส์โมนาร์คเลกาซีออฟมอนสเตอร์ผู้รับบทเป็นโทดะมาริโกสาวคริสเตียนผู้ลึกลับและทำหน้าที่เป็นล่ามให้แก่โยชิและแบล็กตอน己の務めを果たす覚悟はできておるか覚悟はできておりまする Hi, I'm Shamtakit from Just Do It Thailand สวัสดีครับ How are you doing? Good morning. I'm okay. How are you doing? Hi, How you doing, Sanada. Anna? I'm great, thank you. How are you? So far so good because of your show. It's awesome. Oh, thank you for saying that. First thing first, I have to say that you just keep surprising me, Anna. From Gilihaji, Monarch, and now Shogun. You just keep doing a wonderful job. Thank you so much. So let's talk about Shogun. Which aspect of the show that hit you the most? I mean, there's so many elements that really spoke to me when I had my first conversation with Justin.
But I would say that as a Japanese woman, I grew up watching a lot of Western media, but I never really felt like Japanese women were portrayed in the way that I viewed them. And so after talking to Justin and, understanding that he really wanted to do it right, and that he was going to have people from Japan come in and do it authentically and give more voice to the Japanese characters, to female characters, to show their struggles in the oppressive society that Japan was in 1600. That felt like this was going to be something that was new, that was going to do the Japanese people justice. These people are godless savages. Or maybe they just don't give a shit. What do you think? Initially, it was just a very interesting place and time for a story of this kind, and I had never previously seen a script that was concerned with this kind of huge journey. And then ask yourself, what kind of man wields power in a land like this? This show is so epic. Can you describe the scope and scale of the production when you're like walking inside? Oh, wow. I mean, just going to hair and makeup and then wearing the kimono, putting on Mariko's cross and stepping on set and seeing the Ozaka castle, and it's like just surrounding you, 360 degrees. Like it really felt like we were transported to 1600 Japan. わしの一生は内乱を鎮めるためにあったと言うてもよかろう。今気がかりなのは妹が再び戦乱の世に立ち返ることよ。Depicting the period of history and Japan, and there were a huge amount of incredibly talented crew members. A lot of resources went into delivering this. And not just use green screen or blue screen. You could tell that people were really trying to give it the scale, the grand scale that you guys see. It was very helpful in trying to maintain a disconnection from the contemporary world. The art department had an incredible job because they had to build so much and dress so much and resource so many props. The amount of work that went into it was certainly unlike anything I'd ever seen before. Yeah, just listening to you, just goosebumps. Oh, really? Yeah, everything feels so real. Yeah, you guys did it. Good job. Because death can come for us at any moment. Yeah, let's talk about the Shogun himself. What's it like working with the one and only Hiroyuki Sanada? How awesome he is. Yeah, it was very excellent. At first, because my character John Blackthorne and his character Yoshi Toranaga did not communicate much, so we embraced a certain distance, and we just kind of communicated by looking at each other. And it's surprising how much communication can occur given a substantial language barrier. And but as a producer, he was also a producer on the show. He just loved every aspect of making the program and was always around to help everybody and was very encouraging to those who have less experience in comparison to him. And he encouraged you it really made you want to do good work. 宿命が我らを結びつけたのじゃ。そなたとわしと、そして潮目を変えるやもしれぬ。その偉人とも。So one of the best thing about this kind of show is you not just learn your line, you have to learn every kind of skill. What the best skill you got from the show? I guess for me, I hadn't done a periodics piece in Japan before, and so just learning more about my culture, learning about the way they spoke, and learning their mannerism, learning how to wear a kimono and walk in it. Learning how to care for an individual character in a big story, in a very big story that
I've just never worked on something that had so many parts to it. If I didn't have this opportunity, I don't think I would have been able to learn it. I wouldn't have gone. I guess learning the roots of my people really was something huge that I walked away with. Just interesting. I can't name one thing. It was just a good experience, a very useful experience. こいつが我らが命を懸けて守る男か。万人の戦から学ぶべきことがあるようなら全て取り入れてくれ。And your character also have some cool action scene. Can you give me a tip for doing a battle pose? For A battle pose? Yeah. Honestly, so men and women were very different. I think men were, they had the swords, the long swords that they keep on their left hip. But women only had a small kaiken, and their stance was very narrow because their knees had to be together at all times. So you would probably want to talk to Sanada-san for that, because I'm going to teach you like a woman's pose, and you don't want to do that. Usually, for men, you would be holding the sword with your right hand on top of the left. Yeah. And just right in front of you, I guess. Kind of. Yes, but like maybe a little bit bent. Yes. All right. Very powerful. That looks amazing. All right, got it. All right, lastly, let's tell all the Thai fans why this show is a must-see. This show is a must-see because, yes, you do get the epic action scenes, and you get to learn about Japanese history and culture and our people. But the most important thing is, I think it will take them into a very, very interesting period of Japanese history and may encourage them to look into it and learn more about it. I think everybody will find something about it that they like because it has some very archetypal themes: romance, violence, betrayal, duty. It has everything. It has everything. It's the human drama that really speaks to me, and I hope that you're able to see a little bit of yourself in one of these characters, because we have so many beautiful characters, and I know by the end you're going to care about them all. もはや戦議は終わったと思ってよいのじゃな。He asks what you seek here. To vanquish our common enemies. สตรีมได้แล้ววันนี้บน Disney Hotstar พบกับตอนใหม่ทุกวันอังคาร และสำหรับใครที่ยังสับสนกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครจัดไปกับแผนผังตัวละครฉบับเข้าใจง่าย All right, that's it for me today. Thank you so much for your time. Thank you so much. Have a lovely day. I can't wait everybody to see it. It's gonna be huge. ありがとうございます ขอบคุณครับ ก่อนจากกันไปใครสังเกตกันบ้างว่าฉากหลังของเราเปลี่ยนไปแล้วและห้องใหม่นี้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างสั่งได้ที่น็อกน็อกศูนย์รวมสินค้าและบริการเรื่องบ้านออนไลน์ที่ช่วยเปลี่ยนการแต่งบ้านให้เป็นเรื่องง่ายและไม่น่าปวดหัวจะสไตล์ไหนก็พร้อมตอบโจทย์ของคุณค้นหาและแต่งบ้านในแบบของคุณได้ที่น็อกน็อกเหมือนกับพวกเราจด Just Do It เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่น็อกน็อกหากคุณรักการดูซีรีส์ก็อย่าลืมกดซับกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิงหลากหลายกว่าใครที่เดียวที่จด Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย